somjaling lingpi aprangsi birta thepi arjuik tha. Ronghang nokum atum cingrum si amai kangni. Karbi Customery-law kapachingthurji aphan council pen aningkan vangta lak tangka padam dera pita aron raibon si heglong. Karbi Film Society aro dera sarpo ove jingthur film production amai kesengkon. NYK pen soarlo arta kijum pen penan kedo aputhak chirok to amai kangni. Siksidul aron pulote Karbi akhai atum bisar kidar dokok pulote rong asar longri asar habe pinpo kalite Karbi rechoang bongsi ingsai laso apisi Karbi Customery-law ateng bangji seta kamang humeme abangke ilitung Karbi Customery-law dokok apita judicial court aron pathero lasi hadak aningkan pleng dera pita kangsai pu thegdun longle lapen arjudun longle lake mithang Karbi anglong autonomous council atum RDKP pedat apotma matha meme kachini dun atengke council budget grand nong 3 along Karbi Customery-law kapachingthurji aphan pura aningkan vangta sika lakhom kep kapanong do tangte pini lahai atangka pen kopi angthek lo kilong mate atangka chopake joy poma angkrak pen kachini dun atengke inut banghini kachetonte ajoksi Karbi Customery-law aron hangchek laso ateng pulote mo arnisike Karbi Customery-law aron High Court along si bang nang insay ng kogji kali pulote pusi aningkan pathon bom poma lasik council kachari ke thegiding atum ahok pet abang kapang nisi kemeji Diphu lamding ato warja semet Assam University Diphu campus pen 8 kilo adak simplex company atum site kiklem cheparoka ajok Radatum longle aduk pamong pensi aningkan pathon ladak jakong kedo atum anta thangnat kachupu hai abang kavedera joksi pini simplex company atum jakong dopu cepaklanglu athe alang litum simplex company atowar kaselam kang lencot kali akam meme pu ajok dipu along kedo prong hamphang asong atum setame chesong par ompluk dolo seta thangnat kaphere ave anparta HAD minister sumronghang setame bangso 8 kilo pen university adak atowar tangte tike langdun ber nangji pusi simplex atung aphan pingkhalo seta pini pen ningkan ke thom so selo simplex atung kaphere kali ingnek choidet mate kapate pegason si mandelo phalapu kaselam tang atowar ki ik an setame nang heno bomlo ahulik arnuk bomlo tim karbiang long atung bangso atowar phan kopine e sonbak pu haijima pusi radatum Ningjerinti. Kedamtang aningkan ASA BD lepen ajakong kipidun pen kapachun apotsi pini alang li MAC di uping maslai humri laso along pregjam asong along klem rabrap asong japo sabendra ronghi nurel teron amri KCS amai pu harlinson ronghi atum chetongdun Hello India pu amen pen ASA penta non ke bangji arni pen amri ahawar kapathua hin kachingthur dunji aphan bidi doan pen lapen jakong doan setame cerap dun popusi maslai chak kapathu ta isi kacharli ponangji isi educational curriculum a course lapen kapathu pen ajok penangan ahawar alongke chingthorlo lapen boreng awar sai anathu sitame kapathu anong e mate certificate dolo puta boreng awar sai asad nang mate interview kipidunji awar sai thetan amri ahawar arlo chidamakha long kedo Joseph Maslai sitame football kapathu thekpen ajoksi Assam police along goreng awar sai longlo lapen isi ning arong thumeme Ilyas Puma Don Bosco School amkachi along ingtengke kacharli bom ST Paul amkachi FC amen pen pathu dun bom si pini arni morning star FC along amen chethap dun lo puta Maslai ningje umpanai pen David Sonteron news fast karbiang long Atumi vothat langso municipal board chairman Chandra Ronghang lapen Ronghang nokhum atumpen patirpi ponsi Ronghang nokhum kachingrum si amai amtereng maintreng tereng langso along kangni bangso amai along Karbi nokhum
amai phu longsing ronghang pen mai chari ponsi ronghang nokhum a committee kepang dang pon thekjia phan bidi sore chepachoy si kewangji jangmi po cheklo angbong ronghang nokhum krung sayamai pado ponjia phan chingbai lapen cheparai ponsi ronghang nokhum kedoan atum pen an esan chopen ning cheparong rinti wathatlang sopen rajan ronghang news fast Karbi Anglong puthaka niltum kachipurai pon alam the mate kapido ponji po alam the ta ison soni ladak kachingwai ponsi niletum la so picnic guidance pon niletum la so ronghang no hom a conference la so amai mai pi kapidoi puka niletum mo kewangi April achiklo tarik kre pri po alam si niletum mane ke hot Nasi niletum la Karbi Anglong angkang dat kali niletum asunit Non alam so 110,000 Karbi Krushi Dhara Agro gas safety device ahin pen gas safety device lagi automatic system Nangli gas kam bok ke phere me mia huni pen chupa job ji bulode nangli gas safety device endek nangji gas safety device ador lagi suri ki thom raphar phone pen Nangli tum gas safety device pen ali ke long ji lage 15 crore sana insurance long pot bo gas kom dang lo buta nangli tum la so device pen chini ikji gas safety device pen ajok nangli ka phere me mia huni pen nangli la pen hema long ke do tum chok pot bo gas safety device pen ajok nangli tum LPG gas abong pen 20% and gas safe long ji gas safety device pen ajok nangli LPG gas booking na ko pu uptake ta long pon ji Ong tum gas safety device pen ipen ajok gas kam bok pen apran dam nang lo la highway huni pen ka chupa job ji aphan nangli tum gas safety device and serak nang po gas safety device ke long ji lagi di fu town outpost adong di fu Karbi Anglong long si long ikji la pen screen along ke do number long humri igno kardo birta kan ton pen nan chirui thulo Nehru Yuva Kendra pen patir piponsi la so long jingtom club jarab dunsi pini ni hang teron LP school along osoma arta ki jum pen penan ki dola pen piso ke ana puthak chirok to mai kangni bangso mai pu Harbinson teron pen mai chari ponsi alohi man pen NYK pokajon block mai pu har singbe la pen than bang barim dor sing teron than bang sing timung japra lang so riso nim so terang mai pu John teron asa klembang pilili bilung rat sai klembang pu mondon teron tum chitong dun si mayar di bidun la somaya long aluhi pen lam ke jai ke nona porar ta ka pen penan ke do piso ke ena puthak than ponsi la so long apaya po dun tami osuma aphan chilang dun nang ji athe arta trainer cap awi pin penan ke do piso ke ena long apia po sitami adai do bisi NYK bokajan block mai pu har sing be pen than pon la pu than bang atum pen tami la sonsi arta ki jum pen penan ke do piso ke en ke isi ke he no kusi ningje pon news desk report news fast Karbi Anglong Methang Karbi khai pindeng sumpot lamki jutang jubada phan kache song along arpu dopu mathadunsi kapapidun hup tangka mahakadure kethe kere ki jum hek ang bong sitame Karbi film ke samar pon aning ke hanglong lapen Karbi Film Society along sitame chejok donang jipu pachini dunsi helangar ni artu bonglong LP school pathua klamalong bangso production amai sengpon Keseng pon along mai pu borson tokbi chunbang Agustin ing hiatum pen chenglok kadokawe bang thongkep raisi atum aphan klem bang pu bang piar pu pek ponsi ing tangkring amai sengpon bang so amai long Karbi Film Society bidisar Chandra Singh Dera Chetongdun non hen jong ar ko trip piar ni Karbi se hong thom mai pu mom sing mili kalang ni methang hem sining resto arna ma pan thok chi jerpon bang so chi thok chi jerpon along injur ar lo pili ong ni hu pendang lo Karbi a jutang kirim pon pimpo sa habe ke theki dinga tum penan parta Karbi Customery-law chairman alang ni ta chutong dun si RDP do la pen bang so sining resto ka chi thok pon la ke hai mon sing mili kalang ni methang awo pong lo la pen ki pang bong anjing lo kusi alang ni pen pachini pon lapen pini bang suke thoke jirpon along ang deng ang hoi womud bukan kadu kavianta misen pusi kurusar than bang so sining richo ke thoke jirpon ing samjin pen pachun pon wathar lang so pen rajen no hang mohor ne bang protap kathar news fast Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Hojai district ahoy lalmati lapen mokhi marong adung
Popili lang roy along Karbiang long along le aningkan wang sinang pon bom tanglo lapen barla por lang thelote west Karbiang long along penang an lang ke thea hut long le kang rai ingdang bom tanglo athe non pen le long le kang dang dun pulote methang along le adak the bompo kelang chari aphan council atumsi adaido lasi prabjin pen Karbiang long autonomous council kaparlo flood control mate Team Karbiang long atumsi labang so long le kacharai kom dunjia phan claim clay pulote mo pijo penke penang an along le Hojai district anathusi dam juiji aphan angring khetando lasi khadak boulder kalite kopine sonbak abidi ke claim pon sikime pusi cherok tok arat tum jong